Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Jumpa lagi bersama saya di channel Erik Wiro. Semoga semua teman-teman sehat di luaran sana ya, dan juga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Kesempatan kali ini di video ini saya akan berusaha untuk meng-share pengobatan mengenai pijat refleksi, bagaimana pijat refleksi itu mengatasi batuk darah ya. Nah, batuk darah yang dimaksud di sini adalah bila mana batuk yang disertai keluarnya darah, biasanya itu merupakan menjadi salah satu indikasi adanya penyakit kronis yang ada di dalam tubuh kita. Nah, kali ini adalah penyakit yang berkaitan, yaitu yang berada di daerah paru-paru ya. Nah, jadi batuk darah yang disebabkan oleh adanya penyakit yang kronis yang mengenai organ paru-paru. Tetapi juga penyebab-penyebabnya itu bisa banyak sekali ya. Seperti paling sering itu adalah bronkitis ya. Terus juga infeksi paru-paru, edema, tuberkulosis, terus juga kanker, penyakit autoimun. Nah, itu juga bisa menyebabkan batuk darah. Terus juga akibat efek samping obat-obatan itu juga bisa mengakibatkan keluarnya batuk disertai darah, atau terjadinya infeksi atau luka yang terjadi di daerah saluran pencernaan kayak gitu. Oke. Nah, yang kali ini kita mau bahas adalah pijat refleksi untuk batuk darah yang berkaitan dengan organ paru-paru ya, organ pernafasan. Kita lanjutkan untuk teknik pemijatannya. Maka kita biasakan seperti di video saya sebelumnya, saya biasa melakukan yang namanya stretching teman-teman, atau peregangan otot-otot di sini teman-teman. Nah, kenapa harus dilakukan peregangan atau stretching? Nah, karena yang kita inginkan itu adalah pada saat setelah kita melakukan pemijatan, maka hasil yang kita inginkan pun juga jadinya maksimal ya. Nah, di sini yang kita inginkan adalah apa? Banyaknya kotoran-kotoran yang menyumbat itu keluar dari tubuh kita, baik melalui air seni atau yang lain-lainnya. Oke. Nah, lakukan pemijatan selama 2 sampai 5 menit aja. Jadi bagian sini, bagian atas punggung ya. Nah, kita pijat aja begini aja. Nah, bila mana ada juga penebalan kulit atau kapalan, juga itu kita pijat daerah-daerah sekitarnya agar itu juga lemas ya, supaya pada saat nanti dipijat juga tidak terlalu sakit ya. Nah, setelah sudah selesai kurang lebih 2 sampai 5 menit, maka kita balurkan hand body lotion, bisa juga minyak urut, bisa juga olive oil atau minyak kelapa ya. Agar apa? Agar ini menjadi kulitnya bisa menjadi lembab ya, dan juga itu membantu kita pada saat kita melakukan pemijatan agar tidak ecet nanti kulitnya, baik yang di sisi sini maupun yang ada di sisi atas punggung kaki ya. Nah, kita langsung aja ke teknik pemijatannya. Untuk menentukan pijat refleksi mengatasi batuk darah, di sini yang harus kita awali adalah titik-titik refleksi yang harus kita pijat itu ada 3. Nah, mengenai titik-titik refleksi yang ada di kaki ini, nah teman-teman bisa download gambarnya di link deskripsi yang saya sudah sediakan. Jadi di situ ada gambar-gambar titik-titik area-area titik pijat refleksi yang ada di bagian telapak maupun di bagian punggung. Jadi sama-sama di sini bila mana teman-teman nanti pingin memijat, jadi teman-teman bisa tahu letak area titik-titiknya. Nah, seperti di video-video saya sebelumnya, di sini untuk menentukan 3 titik pertama ya, yaitu ginjal, saluran kencing, dan kandung kencing. Kenapa? Karena 3 titik utama inilah yang nantinya akan bekerja paling, ibaratnya kalau menurut saya sih dia paling keras lah kerjanya lah, dia paling banyak kerjanya, karena dia yang akan memfilter kotoran yang ada di dalam darah, terus juga dia menyaring, terus juga dia mengeluarkan melalui kandung kencing dan saluran kencing,
Nah, jadi 3 titik inilah yang nantinya yang paling banyak nanti pengeluaran kotoran tuh lewat air seni. Jadi dan itu diawali oleh ginjal, saluran kencing dan kandung kencing. Ya. Jadi 3 titik ini berfungsi sangat vital. Makanya harus dipijat pertama. Ini berdasarkan, jadi untuk menentukan titik pertama itu ginjal biasanya saya raba aja begini ya. Caranya raba di sini, nanti ketemu tulang. Jadi ada ketemu tulang di sini. Nah, ini kita sejajarkan. Nah, setelah ini kita begini aja, teman-teman. Nah, tulang titik ginjal itu ada antara ini, jari telunjuk dengan jari manis. Ya. Seperti ini, teman-teman. Nah, jadi titik ginjalnya sekitar sini, teman-teman. Nah, ini titik ginjal. Oke, setelah kita tentukan titik ginjal, maka kita tentukan titik saluran kencing. Nah, saluran kencing itu biasanya itu di sini kalau kita raba nih ada tulang di sini yang turun nih. Ini tulang nonjol. Nah, ini ada ininya. Nah, kalau saya gampangnya begini. Nah, saya gampangnya gini aja nih. Oh. 1, 2, 3. Pokoknya yang penting ketemu titik ginjalnya. Terus ininya udah pasti di depannya tulang ini dan sejajar antara jempol dengan telunjuk ya. Yang ini ya. Sini nih. Nah, daerah sini. Nah, kurang lebihnya. Nah, ini di sini. Ya. Nah, ini pertemuan antara kulit ini dengan kulit telapak. Tuh. Jadi kelenjar, jadi dia tuh ntar begini nih, teman-teman tuh. Sejajar dia ya. Satu garis lurus. Biasakan selalu gunakan hand body lotion ya, supaya nanti titik-titik ini pada saat dipijat tidak lecet. Nah, bagaimana cara teknik memijatnya? Ada juga yang bisa dengan jempol ya, seperti ini ya. Ada juga yang seperti ini, teman-teman. Ada juga seperti ini, ditotok begini. Jadi bila mana teman-teman itu jarinya belum cukup kuat untuk memijat, maka teman-teman bisa dibantu dengan tongkat kayu seperti ini ya, tongkat kayu pijat. Nah, misalkan kita lakukan pemijatan di titik ginjal gitu. Nah, di titik ginjal ini selalu pertama kali adalah selalu gunakan hand body lotion atau minyak urut atau yang lainnya ya. Nah, setelah itu kita pijat begini, teman-teman. Nah, misalkan kita pijat seperti ini. Ini titiknya harus konstan di sini aja, jangan lari-larian. Nah, kemudian ya. Kemudian tekanannya berapa? Tekanannya 1 sampai 2 kilo aja. Ya. 1 sampai 2 kilo. Untuk menentukan tekanannya ya kita tekan aja di timbangan, kita rasakan 1 kilo itu tekanannya sebagaimana. Nah, terus juga tekanan 2 kilo itu bagaimana. Jadi feelingnya nanti dapat di situ. Oke. Nah, setelah itu lakukan pemijatannya ini durasinya berapa lama? 5 sampai 10 menit. Nah, berdasarkan pengalaman saya yang efektif itu untuk pengobatan itu 5 sampai 10 menit. Boleh nggak kalau misalkan di bawah 5 menit? Ya boleh aja, nggak masalah. Nggak masalah. Karena kenapa? Karena masing-masing kan nanti efektifnya kan masing-masing orang berbeda. Walaupun misalkan ditentukan 10 menit, tapi tetap pengembalian orang itu, penerimaan orang pada saat untuk menerima penyembuhan itu kan berbeda-beda. Nah, jadinya biasakan, tapi yang efektif itu 5 sampai 10 menit ya. Jadi tiap titik ini ginjal, saluran kencing dan kandung kencing pijat sampai 5 sampai 10 menit, 1 sampai 2 kilo. Tekanannya gunakan selalu hand body lotion. Nah, setelah titik 3 ini, maka yang harus kita pijat itu adalah bagian kepala, teman-teman ya. Jadi bagian kepala itu harus kita pijat ya, yaitu kelenjar bawah otak. Nah, kelenjar bawah otak itu posisinya adanya di sini, teman-teman. Dia ini mengatur segala kendali dari organ-organ yang ada di tubuh kita ya, organ-organ dalam ya. Nah, terutama dia kendali atas jantung ya, terutama. Nah, kemudian dia juga mengatasi berbagai permasalahan seperti kelenjar-kelenjar, dia yang permasalahan yang ada di kelenjar, sistem metabolisme. Nah, itu. Jadi ini kelenjar bawah otak ini dia yang mengatur
sistem metabolisme yang pengaturannya itu diatur oleh kelenjar tiroid. Nah, dia mengatur sistem metabolisme. Terus juga dia mengatasi kelumpuhan, polio, terus juga mempertahankan dorongan seks ya. Untuk orang yang lemah syahwat, impoten, terus sulit mendapatkan keturunan atau mandul, terus juga yang pasti juga dia mengatur sel dan pertumbuhan yang ada di dalam tubuh. Jadi fungsinya kelenjar getah bening ini sangatlah banyak dan berkaitan dengan batuk darah, karena batuk darahnya ini biasanya penyakitnya kali ini yang kita bahas adalah yang dikarenakan terganggunya sistem yang ada di paru-paru, yang mana paru-paru juga bagian dari metabolisme. Nah, kemudian yang harus kita pijat itu adalah kelenjar adrenal. Nah, ini persis di atas ginjal ya. Nah, kalau misalkan posisinya di gambar organnya tuh dia benar-benar nempel di atasnya ginjal tuh, teman-teman. Nah, ini kelenjar ini fungsinya yang paling penting adalah sebagai pelumas jantung. Jadi kinerjanya jantung itu yang melumasi itu otot-ototnya mungkin adrenal ini ya. Dan kemudian beberapa organ-organ lainnya juga dia yang melumasi kinerja organ-organ lainnya. Kemudian dia menstimulasi persediaan gula ya dalam liver ya, terus menambah gula dan membangkitkan tekanan darah, juga menambah produksi hormon seksual, dan juga mengatur tekanan darah yang ada di dalam tubuh kita. Nah, ini fungsinya kelenjar adrenal ya. Nah, jadi kita pijat di sini ya. Tekanannya 1 sampai 2 kilo, 5 sampai 10 menit. Jangan lupa selalu hand body lotion. Nah, setelah kita pijat di titik kelenjar adrenal ini, maka kita bisa pijat titik yang namanya daerah paru-parunya sendiri langsung ya. Daerah paru-paru itu bisa kita pijat. Nah, di sini adanya di sini teman-teman posisinya. Ini kalau ini tiroid ya. Nah, tiroid. Nah, ini dia posisinya di sini. Nah, kurang lebih di sinilah teman-teman ya. Ini paru-paru ya. Nah, paru-paru ini juga yang mengatur kadar pada saat kita bernafas ya. Terus juga oksigen yang dibawa oleh darah itu juga diaturnya dari paru-paru ini. Jadi kalau misalkan paru-parunya terganggu, maka oksigen yang ada di dalam darah juga yang akan dibawa oleh darah itu juga terganggu. Nah, kemudian di sini juga ada yang namanya kelenjar paratiroid teman-teman, dan kelenjar tiroid yang mengatur metabolisme. Nah, kelenjar tiroid ini di sini teman-teman ya. Di sini. Nah, karena dia ini panjang begini teman-teman, maka ada juga orang yang memijatnya seperti ini begini, atau juga kalau saya lebih suka saya urut, saya gini aja, saya urut, karena kotoran yang ada di dalam saluran darah itu kalau direfleksi itu akan terasa seperti butiran pasir ya. Jadi kayak kalau kita ini kok ada kayak gerenjel atau merangkel gitu, meringkel ya. Nah, atau benjolan kecil. Nah, itu adalah kotorannya, dan pada saat kita itu terasa seperti itu dan kita pijat, orang yang kita pijat itu biasanya rasanya kesakitan. Ya, karena ada rasa nyeri ya. Nah, itu adalah kotoran-kotoran. Nah, ini kelenjar tiroid. Dia yang mengatur juga pertumbuhan tubuh juga ya. Mengatur sistem metabolisme yang ada di tubuh. Nah, kemudian setelah tiroid, maka kita ke kelenjar paratiroid. Nah, ini ada kalau di jempol nih, ini ada di sendi kedua. Yang sendi pertama ini ada di sini. Ini leher. Nah, ini di sini, teman-teman. Ya. Nah, ini adalah salah satu yang mengatur metabolisme juga tubuh, yang fungsinya mengatur kadar kalsium yang ada di dalam darah dan tulang, salah satunya untuk paratiroid ini. Jadi
Ini pun juga berkaitan dengan sistem metabolisme yang untuk untuk batuk berdarah ya. Karena dia adanya di daerah tenggorokan teman-teman. Ya. Oke. Nah, setelah itu yang kita pijat adalah kelenjar daerah reproduksi. Kelenjar reproduksi, atau bisa juga sebelum itu kita bisa pijat daerah saluran pernapasan atau amandel juga bisa. Nah, jadi kita di sini ya teman-teman ya. Untuk yang amandel, nah ini di sini nih teman-teman. Jadi ini tadi kan leher nih, ini ruas pertama, ruas kedua. Nah, ini di sini adanya dia, ya. Nah, kurang lebih di sini teman-teman. Ini amandel. Nah, amandel ini fungsinya banyak juga teman-teman, terutama untuk melawan infeksi, melawan bakteri yang ada di dalam tubuh kita, ya. Terutama misalkan bakteri itu adanya di di tenggorokan. Nah, itu dia akan mengeluarkan zat-zat yang ibaratnya untuk melawan virus dan bakteri. Nah, kemudian dan dia juga amandel itu berfungsi untuk menetralisir racun yang ada di dalam tubuh kita. Nah, ini salah satu yang nanti bisa membantu mengobati. Bila mana amandel ini aktif, dia juga bisa membantu agar proses kesembuhan bagi penderita batuk darah ini cepat ya. Nah, setelah itu yang pasti batuk darah itu tadi seperti saya bilang ada di saluran pernapasan ini ya. Nah, di sini saluran pernapasan dan tenggorokan. Ini adanya di sini teman-teman. Nah, ini antara jempol dengan dengan telunjuk ya. Nah, ini posisinya di sini. Nah, kadang-kadang kita pijat agak sulit ini ya. Ya. Nah, kadang-kadang nggak muat dengan jempol, makanya kita perlu tongkat pijat. Nah, seperti itu. Jangan selalu gunakan hand body lotion, minyak ya, untuk supaya ini tidak lecet, karena bagian atas ini lebih sensitif dibanding bagian bawah. Nah, ini saluran tenggorokan dan saluran pernapasan ya. Nah, ini ada kaitannya. Bila mana ini bagus, jalur darahnya yang ke sini, daerah sini bagus, maka itu pun juga mempercepat kesembuhan. Oke. Nah, setelah itu seperti tadi saya bilang adalah kelenjar reproduksi teman-teman. Nah, kelenjar reproduksi itu ada dua teman-teman. Ada yang di sebelah sini ya, di bawah tumit ya persis ya. Ada juga nanti di sebelah sini teman-teman. Nah, ini di bawah mata kaki ya. Ini mata kaki luar. Nah, ini posisinya adanya di luarnya teman-teman. Kayak gitu teman-teman. Nah, kalau di sisi sininya ini tulang tungging ya. Nah, ini persis di belakang mata kaki ya, daerah sini teman-teman. Nah, di sini. Nah, ini kalau ini tulang tungging. Kalau udah mentok di sini ada tulang. Nah, ini berarti daerah tulang tungging. Nah, ini di sini. Oke. Nah, kelenjar reproduksi ini banyak manfaatnya teman-teman. Terutama adalah dia memperbaiki dan meregenerasi sel-sel yang rusak. Jadi sel-sel tubuh yang ada di tubuh kita itu juga itu diperbaiki dan diregenerasi menjadi sel baru. Nah, kemudian dia juga berfungsi untuk mengatasi kemandulan ya. Nah, kemandulan, terus juga untuk kesuburan pria dan wanita. Jadi kalau kelenjar reproduksi ini, kalau untuk pria itu disebutnya testis ya. Nah, kalau untuk perempuan itu indung telur ya. Jadi dia mengatur untuk orang yang ingin mempunyai anak. Nah, itu jadi misalkan pingin subur gitu ya. Nah, itu bisa, ini biasanya nih kita pijat. Tapi di sini fungsi yang terutama adalah memperbaiki sistem sel yang ada di paru-paru yang berkaitan dengan batuk gitu. Jadi bila mana hal-hal sel-selnya itu udah pada mati, nah itu kita perbaiki dengan cara memijat kelenjar reproduksi. Oke. Nah, jangan lupa selalu gunakan hand body lotion tekanannya 1 sampai 2 kilo 5 sampai 10 menit ya. Nah, kemudian yang kita pijat juga setelah ini adalah
kelenjar getah bening teman-teman ya. Kelenjar getah bening itu ada 4 teman-teman di sini ya. Nah ya, di sini ada 4. Nah yang pertama tadi di dekat sini nih, dekat saluran pernapasan. Nah ini kita begini aja teman-teman nih. Jadi kalau kita antara telunjuk dengan jempol nih, ketemunya di sini nih kayak segitiga. Nah kayak gini nih. Nah ini adalah kelenjar getah bening bagian dada teman-teman ya. Ini kelenjar getah bening bagian dada. Kemudian juga di sini ya, di depannya di depan mata kaki ya. Nah jadi ini begitu. Terus juga di tengah. Nah kemudian di sini di depan mata kaki sebelah kiri, sebelah luar, maaf. Nah ini, jadi fungsi kelenjar getah bening ini adalah melawan infeksi yang ada, yang terutama pada organ dalam rongga dada seperti jantung, paru-paru dan lain-lainnya ya. Nah jadi ini bagian dada, bagian perut, bagian atas dan bagian atas samping ya. Nah kemudian tadi saya ketinggalan, harusnya sebelum kelenjar getah bening ini ada yang namanya di bagian dada ya, sini ya, bagian dada depan. Nah ini kita pijat teman-teman ya, daerah sini ya, dada depan ya. Nah ini kita pijat seperti ini, pijatannya dari bawah ke atas selalu ya. Nah dari bawah ke atas. Kalau yang di bagian atas ini dari bawah ke atas untuk arah jantung, supaya itu bisa dipompa jantung kotoran-kotorannya agar masuk ke dalam, disaring oleh ginjal. Oke. Nah itu adalah titik-titik yang teman-teman harus pijat untuk pijat refleksi di bagian kaki kiri. Nah untuk di bagian kaki kanan itu juga sama teman-teman. Kenapa saya bikin hanya di kaki kiri aja? Karena untuk memperpendek durasi video. Tetapi di kaki kanan ada tambahan, yaitu titik refleksi yang namanya titik refleksi kandung empedu ya. Kita tentukan aja langsung titik ginjalnya teman-teman, titik ginjal ya. Nah empedu itu posisinya di sini teman-teman. Nah ini adalah liver di sini. Ini liver. Nah biasanya karena ini 2 langsung begini, biasanya saya pijatnya langsung aja. Saya langsung aja dua-duanya. Nah ini dia ya, salah satu fungsinya kandung empedu itu adalah mengeluarkan zat untuk mengobati penyakit diabetes ya. Kemudian juga menetralisir racun yang ada di dalam darah atau ureum. Nah itu adalah salah satu fungsinya kandung empedu. Dan juga membantu pekerjaannya pankreas ya, untuk memperbaiki sistem yang ada di pankreas. Itu salah satu fungsi dari kandung empedu ya. Jadi dia mengeluarkan zat yang membantu pankreas untuk lebih bagus lagi, lebih aktif lagi, dan mengobati diabetes ya. Oke. Nah itu adalah titik-titik yang ada di kaki teman-teman. Nah kemudian teman-teman juga pijat titik yang ada di tangan, yaitu pijat titik batuk dan juga pijat titik yang namanya pijat titik paru-paru teman-teman ya. Nah itu adanya di telapak tangan kita. Jadi setelah dipijat di bagian kaki, teman-teman juga bisa memijat titik refleksi atau titik meridian paru-paru yang ada daerah sini ya. Nah ini adalah daerah area pernafasan. Nah ini teman-teman, ini paru-paru di sini, teman-teman pijat aja di sininya seperti ini ya. Nah gini bisa juga teman-teman nanti begini. Ntar biasanya tuh kalau begini nih ada aja ketahuan. Jadi dari sini ada nanti ketahuan juga tuh daerah-daerah yang sakitnya ya. Nah jadi jempol ini daerah paru-paru. Nah ini juga kalau mau itu juga bisa begini, tambahin ya ke sini ya. Biasanya di sininya juga keras nih di sini nih kalau untuk daerah paru-paru. Nah kemudian titik batuk itu ada di sini teman-teman ya, 1 jari ya, dari telunjuk dengan ini ya, kurang lebih 1 jari turun ya. Ya ini dari sini nih, ini turun 1 jari. Nah ini di sini teman-teman. Nah ini titik batuk. Nah kalau teman-teman lagi batuk
terbatuk-batuk atau gimana, pijat aja titik ini. Biasanya titik ini kalau dipijat agak sakit dia. Nah, itu menunjukkan berarti bahwa ada kotoran atau jalur darah yang di daerah situ tuh terganggu, teman-teman. Nah, kemudian ada juga titik paru-paru yang ada di belakang betis. Nah, yang di belakang betis itu nanti saya kasih via gambar aja ya, teman-teman ya, di video ya. Di video ini saya masukin ke dalam videonya titik paru-paru ya. Nah, itu ada di kaki kiri juga di situ tuh. Nah, ini. Jadi itu adalah titik-titik teman-teman yang harus teman-teman lakukan pemijatan. Kenapa? Karena itu untuk membantu agar penyakit batuk darahnya itu cepat sembuh. Nah, selain itu, kalau memang saya tahu, saya akan selalu menyarankan ramuan-ramuan yang bisa membantu teman-teman untuk mempercepat kesembuhan untuk mengatasi batuk darah ini, yaitu contohnya hal-hal yang bersifat herbal ya, yang mana nanti ini dari 3 bahan yang saya sebutkan, dari bahan-bahan yang saya sebutkan itu ambil 3 bahan kurang lebih 20 mg ya, kemudian dicampur, direbus ya dengan air sebanyak 3 gelas dan jadikan itu menjadi 2 gelas. Minum hangat-hangat atau sudah dingin pagi dan sore. Nah, ramuan-ramuannya ini bisa teman-teman dapatkan seperti bidara upas ya. Ambil aja umbinya, kunyit juga, terus juga bayam duri, patikan Cina, patikan kerbau, itu ambil daunnya semuanya. Kemudian di sini juga saya sarankan untuk menjaga hal-hal atau pantangan dulu, kurang lebih seperti minum-minuman yang beralkohol, minuman yang mengandung es ya, dingin ya, merokok juga jangan itu. Kemudian juga hindari makanan-makanan yang mengandung kolesterol tinggi dulu atau minyak-minyakan, karena itu akan membuat area saluran pernafasan dan sampai paru-parunya itu nanti terutama area tenggorokan ya, saluran pernapasan itu akan terganggu ya. Oke, bila mana hal ini dijalankan, mudah-mudahan teman-teman yang sedang menderita penyakit batuk darah itu bisa cepat sembuh ya. Jadi kali ini video saya ini membahas mengenai pijat refleksi mengatasi batuk darah ya. Jadi teman-teman, setelah teman-teman menjalankan itu, mudah-mudahan teman-teman cepat sembuh. Dan kemudian pada saat setelah direfleksi itu biasanya teman-teman akan mengalami ada berbagai reaksi. Misalkan lewat air seni, mungkin air seninya itu agak lebih bau daripada biasanya, kemudian lebih keruh, atau mungkin berwarna kecoklatan, lebih kecoklatan daripada biasanya, atau kekuningan daripada biasanya. Dan kemudian bila mana lewat BAB, tinjanya itu mungkin agak lebih lengket dan ada lendirnya daripada biasanya ya. Kemudian bila mana lewat keringat ya, lewat kulit keluarnya kotoran-kotorannya, itu maka kita akan timbul ruam-ruam atau luka-luka kecil-kecil yang ada di badan kita. Nah, itu juga merupakan reaksi yang alami dan normal dari setelah dilakukan pemijatan. Juga ada juga yang bila mana dipijat itu, setelah dipijat itu suhu badannya naik. Nah, itu biasanya termasuk normal. Reaksi ini berkisar kurang lebih 2-5 jam dan itu adalah normal teman-temannya, jadi jangan khawatir. Itu menunjukkan bahwa banyak kotoran yang sudah mulai terbuang. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video saya. Mudah-mudahan ini videonya bermanfaat bagi teman-teman. Bila bermanfaat silahkan like, subscribe, dan share agar channel Erik Wiro ini bisa membantu banyak orang, lebih banyak lagi di luaran sana. Oke, bila mana ada yang mau ditanyakan silakan ketikkan saja di kolom komentar atau WA saya langsung. Lihat nomor WA-nya di deskripsi channel ini teman-teman. Oke, terima kasih teman-teman. Sampai jumpa lagi. Salam sehat untuk semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.